Nilip constituency lapen Korkanthi constituency angkang mate Tarapung Borpung ahavar along kedo Teron anokhum atum pen Artum Solangso Khoi Teron arong along kedamtang Jangmi niphai 26 arni Teron Chingrum Amei kepaman pon. Bangso Teron Chingrum Amei kepaman pon angkok ke phutung phitung kachelir lapen adam asar pangri pangdon keduk kesung along tangka jakong horang bidi sore kachepi kenangsot pu matha damsi ardi dojot pen chingrumsi chingki chethan padolo. Bangso Teron Chingrum Amei along Tirikam Amei ameiphu Sondit Teron, chunbang Mensing Teron pensi mei chari ponlo. Lapen lo tokbang Son Teron pensi kacheparai alamthe tok ponlo. Lapen hemtun bangphu kapachini mate maflai pak pen karcho pon Teron Chingrum Amei along bidisar Joysing Teron pensi kapachini apor en ponlo. Lapen moneng asengkan lake Nilip constituency Chokihola alongsi Teron Chingrum Amei bi ponpo. Lapen Nilip constituency, Duarbagori constituency, Korkanthi constituency mate constituency kethom ateron do-ansi chingrum ponpo. Mili langne kongkat chethak nangne pusi cheparai ponlo. Lapen kevangji aningkan There achiklo niphai 5 arnisi Nilip Chokihola ahavar alongsi bangso amei deng ponpo pusi chedon sar pen cheparai pon. Moneng 2024 asengkan aphan nelitum laso Kronjang Chingrum Amei kebi adim lapen apor nelitum jong ponlo, lasi cherai ponlo. Lasi moneng asengkan abang ke nelitum Nilip angkang along, proper Chokihola angkang alongsi nelitum kebi ponji aphan, kepedo ponji laso Teron Kronjang Chingrum Amei hadak kepedo ponji aphansi nelitum apor arni hot ponlo, lasi adim abang nelitum jong pon thip thelang, tame Teron arong vek nangpo, lasi adet lapen arni abang ke tarik 5 March achiklo si nelitum jong ponlo. News report, Karbi Anglong Live.